FSLC long live! Long live! Long live! FSLC long live! Long live! Long live! FSLC long live! Long live! Long live! Bangkera konstituensi FSLC ya komiti hoy kan tidak itu demonstration pe dokono apen lage ki chengsi gani lo ke damtang dok muka long tel tum pe dokono apen ason ata si lumajang konstituensi di tulung pe do lo non ke batai ke thom ke chokopor lo da langher konstituensi du da kolong komaji long pe dokono lasila municipal election bangke ke damtang kan isi selo tum extension di first la tum cikluan trop extension di lo itu PHLC itu matalo lang itu pindah ke Torado pas extension antah itu kita nono bangke kan isi chokata election dia hedalo municipal election bang town committee election ke nono bangke town committee election made municipal election ki biji kali nono bangke kapad dua bang pila ad hoc committee se tum bajak lage chingmai sarkali pinu mat non tim karbing long BJP tum social media long nam tum theglong lo je arni bangsi ya suri BJP ki dun polo ma didi PHLC tum BJP dun polo ni tum chini lage fake lage pacho bai boge tum chini seta lang tum cepak lang lo suri PHLC tum BJP dun lo seta town committee election on dia ida nasil ana mas joining ki bid ang nela kopia posi municipal election dia ida jong sila han sa BJP kang tangarat polo bang municipal election bin challenge na seta itu marjulong lo hai ni tum marjulong lo lapen ke haladak BJP long claim he katum tami nang thano lake PHLC han ka phere posi ad hoc committee pa jabe ka phere the bangela halo non MLA election 2026 bangge non MLA election na dopo non cikloyon proxy cikloyon ke bolo jong se municipal election town committee election pe doko bolo dang te ongdong adin ke PHLC hai dadi lapen PHLC yung se ke hai lo bolo dang te MLA election na hawa MLA election na komona bangke break dakte daga bangke BJP atuma bangga picture henu dakte lasi MLA election na bangke BJP atum high back nahi cepa high back ji pojone si latum la kalili kalanglang fake mas joining di thap dipulo lapen municipal election mang pari dalo lahalo lapen ke adun thua bangke lahalo dat bolongko maji lo dat national highway pen tum theglong lo ekdom ha irrigation nan langdam lo tangte don suri su se dat nonang plenge lo da illegal encroachers to angtan ke bang to lata inlong so kali konane Bihar men ke bang konane West Bengal men ke bang UP kan nane Bangladesh men ke bang tum side lake department along le pulo tangte Karbingo autonomous council dum authority to lo matela eviction claim iba case ta pilo kala sabutha case ta high lo genda gupia posi piniarnian se tame dak eviction claim he dalo lasi non ke chari bom team Karbingo BJP atumge hadi la tumke angtan men ke bang ke be ke chia sarkar la tumke lasi dak ke do inglong aso tum pili dukar kala sopolo dim glong gelong le piniarne ha akapre dim ke forest area appointment ben inglong aso man Karbi ben chinglo tribal atum eviction claim lo seta pini la dak megang kena long amat ningkaning koi thongkep so se dak ke be ke che tum da nanga cherai irrigation na long le bangke latum eviction claim heda lake BJP atum ma failure lo lake BJP tum ingdugok jong hela dak ning tangu buje konsta BJP tum ingdugok wa helo lapen la irrigation na long le chot kali long lok pera sai na tu dam lo pulo tangte apu long se jana tu ke lage BJR lapen rukasan kolesan na tu sta BJR grazing village grazing reserve lake kebe kece atum han padunang pode mali darake seta pini angtaman ke bang Bihar pen ke bang atum si pini ani UP pen ke bang atum si ladak nang do tip si long leda cerai tip si ce long chai nong apang reng men cheng lok noga khiti eklem ada lasi ladak bang ke eviction claim serak nahi lake pini asam long gapre dim eviction claim lok lo seta ladak Karbingo autonomous council to mangi pini anen to mera tomhan kaching hon vote beng apak si la tumhan kasemartu pini la grazing area damon nale tum irrigation long damon department along le along do an Karbing long plang long ke cetum ke do dim ana bangke long le sigi pitu remsu sigi pitu akapre development si council pen ki pitu jene ko hala da council long abang 6 schedule area teng bolotang ne 6 schedule arona teng bolotang ta paragraph 3 1 year teng bolotang ke latum han ke long le ke jor ka kilom lo list ta piune ko hala da be 6 schedule paragraph 3 1 year long atong teng bolotang te list ta piune ko to masi pini ne ke pmi wa hem da pitu toward ke pitu ason ka development lagi pitu ki junalang lagi pitu lasi Karbing long autonomous council kachari tim Karbing long BJP atum ke ka parlin side de 6 schedule against constitution against ke claim atum ke lasi la so sarkar fan mangkel itu parem pek nang ko lalu kandela nang itu pini protes ke padu mate ke cesong ma son pa na pentu ke mang lalu lasi lalu hadi WGR long le eviction nang ko municipal board election padu nang ko laso dung bang ke article 244 a prap jin mela pachu nang ko lahai itu make cesong bang ke lapen ke MLA election na prang bang ke la town committee election nang pedo nang bojong si pedo de dak bolon te ilitum ka cesong la lekang ton gali la non municipal area long an itum ka cesong yung si tim Karbing long BJP atum council kachari tum anu nang cewar bedat bolon te
muafi ke tim Karbinglong BJP tum thera kami lapen nil tum APHL se nang kori nil tum ke 5 kg 10 kg talawan si hala municipal board hala haya office tum ke kang habdami hala ke lapen lagi inut bahini leke nami gali bangsuri ke bangsuri ko nang chejeng ponsi tum nang kir dami lagi ate arona tengali re kedi nil tum arona teng claim play datang ko lagi lasi itum tame talain kir dam nang ko lasi election nang padu ek nahi lake non MLA election la chiklo yon nang bong la tum napat lang teng nahi election padu i bha halo अच्छा लगा रिलेशन ना लोग kan apa kan nalitan kisong awas dame gok tunge pachi chesong pon bong no la pen non na chesong pon bong ke dam tang ni tum governor finance me hedi lage ni tum memorandum bi pon la sola ma thake lasi ni tum ke lagi illegal claim kali constitution ni kulo ma dedi constitution 6 schedule teng pencil ni tum ka me claim side da ke paragraph 20 teng bolo de tribal area top daklo ada ke ekdom mention pamilo tribal area to tribal area lo lage department lo only thulang lata tribal area arlo sing kulotang te lada ke ang tanan ki wang ini tum tribal atum ni ke godam long le kulotang te ang tanan ki wang itum hala dak ke doya right away la pen ang tanan ang dos aku council pen atum si lata JJM scheme di jal jibon mission scheme kita ni le lapu na thu dam lo pong pera side hala BGR alomanta kirona hemsu anta council pen sikipi mathata hai ration card ne ki thu jene ke lada paragraph 27 teng pen tum voter list ki ni sala nai pulo lada la pen ni lipa mo pulo paragraph 31 ye teng pen ke dake long le ke jor ga filam lo non tribal ban ke ni sala piune podin si ni bangke JJM scheme to ho pene paper block to war to ho kirona hem to ho akap ration card ho ki pithu lasi la ke ni lipa mo pulo ma dedi non kachari bom tim Karbinglong BJP atum ke la ke 6 schedule constitution against ke claim lo la pen ka parlin se ke claim lage lasi la bangke to IPHL kan progress la pen la pini golong ko maji lo ke di ho non ni thoma pilo te tum ka akap din la me chesong mo अच्छा ला ada ni Assam government atum ape kan chini lo Karbinglong lasi chief minister da chulo mate di ala midiang lo kan jelo mate apai ko dangor mati ke dolang kolotan dangor mati lake longle ke thenai lo ke Karbinglong kan di mahasau NC la lake Assam government atum longle na ke chiraji apha kathe no na tum upper Assam namon lower Assam namon longle khali mase belu longle khali ke do konalo kolotane Karbinglong lasi la tum la palm oil ta ho Godrej company to ho la penonala adani ko ambani ko kilo Napier grass di alhai bap ki to ho la hai am men ka pathe pen longle ke chiraji apha la ke no o ki mi to mane di la ke no na ki milang ko thai me sita nili tum ka hat border area do tum bone tum chini lo dei Mikir Hills ke seng cheng hot ke Karbinglong border ke non la kuson ho la kahora na thula numulogora side anta Karbinglong side Mikir Hills side la nili tum na pu pen bang tum side lo sa pini ani hala daga tame saki ya men pen si pini ani hala haya long le sanang i thiblo Karbia tum pini long le chilong le hala da pini hala da ke company pelura la pen la haya company ai phu tum ke ta Assam le do kali onane Kolkata pe na kapra dimen se ke bang tum side la sona thasi non tame la hai palm oil ke to ho kopina Napier grass to ho kopina Godrej company pugala ka inglong aso tuma long le na ki khiji apha are ladak Ambani Adani bang dek nai man development kam claim pa non ke do tanga development example bukajan long CCI Cement Corporation of India CCI dolo lada Karbinglong akar dia tum pen inglong sedum bangkon ada sakuri long ente ha bangkon sakuri long ada lapen hala dak amtereng long hala dak nepko dulu kadi amtereng long bangkon oda inglong so tum sakuri long dum kante non ladak Adani Ambani solar project nami koko council atum guarantee piune 100% dak inglong so mansi Karbinglong arat mansi sakuri pi guarantee piune lagu Assam rifle pini dak nambi koklo bangkon oda Karbinglong di pulong edo tum da sakuri long de lasi la bangke tum kroy kroy lagi la bang tum kroy kroy lagi tum chesong koni la penke la bangke la hai Adani Ambani la hai grass ki to ho la hai Godrej company la hai solar project bangke pachiru dek nai la hai lo अच्छा ला PGR lo kente ong tum nungge ko mane tum ge single ban han ke stop ko mane es ke ngo ba legi ko sita ha bang es ya maze ke tu side mate di lasona dolo mate la ke nilile kan yelo galilo rat tek daglam lo lagi lasi non da do lason hedi non nili tum APHL sing non da ko mane BJP jenang to idun ko dana pahuri sai di lasona do lasi la hai bang ke bang CM la hai ke game na patu lagi that regional party atum phana phalang nusi khan regional party atum phana di la kiddi ke beri phana di lasi la BGR ke jesong kota kadoi phane bupe hai sada inut bahini atum ke CM pena ke to idun muni lagi sapre kali अच्छा सर lake abe lake lapen hala NGO puke hadi lake APHL sing lake seng ali lake hala uniram rong hang sing seng lake tapi nong lake BJP RSS sing ke toy lake la APHL sing phalang no ya phan seda rat lutunde mati rat lutunde kan la tuni NGO pusi check rong hai seda rat lutunde jasi APHL sing civil kini ana me lake political party lapen
Article 244 punon, paragraph 2 punon, PGR punon lagi political solution si bangi lagi. Konani NGO pengecing lagi, central government pengecing free gali lagi just lagi non national regional party tanggung posi regional party kapak puji fancy license kapeng lai. Rajan Timur itu dam jikan, tapi ini kasih sak lama. Rajan Timur dam jikan, kan lagi itu central committee kan lagi kecing mai tanggal lama jadi. Posi central committee kan bang, maksud posi kami aku lagi itu marlo lam betul lagi mau itu akhirnya udah jangan tuh, lagi just lagi isi kado iman isi example hancur lagi. Sudah Langfang Constituency Committee 11 long, Langfang Constituency Committee long, APSLC dan Patur Iponsi ini tundak sit in demonstration pada pon lah, lapan ini tuh ladak lapanso demonstration kepada pon, laki lahano kecengsi ke lahano ini tundak municipal board election. Rajin ben, cikoi jonang bong, padunang ji, ada madak all kalbiang ngomong municipal board nah ke election pada dia terus mereka tidak ini tuh Langfang mat tidak ulang komaji long pada dia terus ini tuh mak rajin ben donang ji, lapan ke langsung sudah ini tuh malong ulang komaji long irrigation department tuh malong itu, ladak illegal encroacher satu ladak penang aningkan lalu dak cerai dia. Ini tuh karbi itu ke ho keceng na ladak irrigation department along le rumah ini tuh dode karbi itu ke bon sudah ladak kona pendong e bang amat di hari itu boli tuh bang si non atom dak cerai dia masih non atom hand dikim kilo masih council or KCS or prap jinpen labang so eviction nang jib sini itu labang so sit in demonstration of protest pada itu. Kemudian si Arjulo, Birta Enlo, lasi ladak bangke irrigation kan batain si nang toilo ladak irrigation department kan ladak survey lo. Once kami alang itu kan Harley ladak bangke lake dak la KAC tu kardeno Thomas Council tu Harley ladak lo. Informa berarti lake alang itu kan good bank manda. Masih good bank ke latung ke BJP सरकार do tik karbiang long ke silong do tik ke latung ke na irrigation department along le si tamit illegal encroacher sa tumhan na kitja di election selo lason sudah kung magpera dong long sekjan along hadak BGR along le do 500 bighas do hadak kan naglang ato si hadak ka ahem chikim lo na no claim lo tanong tanong ta sa pangleng lo hadak ka election na helo kasi hala do ang ta election etnang di bikin ni tum ke pilda kasi songding ko